Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa TV One dimanapun berada, Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, kita mengenang, mengingat, menyebut namanya dalam salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad mengajarkan kepada kita, As-salatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Tulisan ini tertulis di mihrab tempat mihrab Imam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Nabawi. Tepat di tiang sebelah kiri. As-salatu imaduddin. Salat adalah tiangnya agama. Masjid kita lihat kokoh, cantik, indah dari jauh. Kubahnya Masya Allah, Tabarakallah masuk kita ke dalam. Kenapa kubah dan dinding ini bisa tegak gagah berdiri? Karena ada tiang yang kokoh. Begitu tiangnya lapuk, karena besinya terlalu kecil tidak sesuai maka dinding pun akan roboh dan kubah yang cantik indah itu pun juga hancur berkeping tak bermakna begitulah perumpamaan tentang ibadah-ibadah kita kalau tidak melaksanakan salat sedekahnya rajin puasa tidak tinggal tapi tidak salat orang yang tidak melaksanakan salat itu ada dua kemungkinan seandainya dia hidup pada masa pemerintahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khulafa Ar Rasidin, Abu Bakr ini sedih, Sayyidina Umar, Uthman, dan Sayyidina Ali, maka dia pasti akan dipanggil, hakim akan bertanya kepadanya, kenapa kamu tidak solat? Kalau dia menjawab, saya tidak solat karena malas, maka dia akan dijatuhi hukuman ta'zir, hukuman yang memberikan efek jera, hukumannya dimusyawarahkan antara ulil amri. Orang yang malas, dia tahu perbuatan itu wajib, dia tahu amal itu dibebankan Allah tapi dia tidak melaksanakannya. Orang ini disebut dengan fasik. Hukumannya di dunia dijauhkan dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Yudhillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran. Banyak yang disesatkan Allah, banyak pula yang diberikan jalan hidayah oleh Allah. Siapa yang disesatkan? Wa ma yudhillu bihi illal fasiqin. Yang disesatkan itu adalah orang-orang yang fasik. Jangan heran kalau ada orang Semakin jauh, semakin jauh, semakin jauh dari jalan Allah Itu karena dia menyepelekan perintah Allah Dan yang paling ringan adalah meninggalkan sholat Subuh tinggal, zuhur melayang, asar tertidur, maghrib kekenyangan, isya terlambat Subuh sampai begitu terus menerus Pertama terasa berat, lama-lama agak ringan, lama-lama tidak lagi ada beban Sesungguhnya sudah terjerumus ke dalam lubang yang semakin dalam. Wal'ayyazubillah. Tidak ada cara lain kecuali merenung sejenak. Menjelang azan berkumandang. Menjelang waktu terkabulnya doa. Paling tepat untuk merenung. Kita ini akan ke mana dan apa yang akan kita bawa. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah. Yang pertama kali dihisap, dihitung di antara amal semuanya nanti pada hari kiamat, solatuhu solatnya. Iza solahat sholahal amalu kulluh. Kalau sholatnya baik, bagus, maka yang lain ikut menjadi baik. Wa idha fasadat. Tapi kalau sholatnya rusak, fasadal amalu kulluh. Maka seluruh amal-amal perbuatan itu pun ikut menjadi rusak. Berbahagialah orang yang dengan segala kekurangan, keterpaksaannya, masih tertatih datang ke masjid. Tapi kalau sampai dia melecehkan, meremehkan, sholat hanya buang-buang waktu saja untuk apa sholat, tidak relevan dengan zaman. Na'udzubillah, orang seperti ini sudah terjerumus dalam kekafiran maka tidak ada hukuman lain selain daripada kematian inilah dosa yang paling terbesar karena sudah melecehkan ajaran Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita dididik untuk sahur tasaharu fa inna fi sahuri barakah sesungguhnya dalam sahur ada barakah bukan sekedar hanya untuk makan dan minum sebagai bekal tenaga menjelang siang Ramadan Tapi lebih daripada itu adalah membiasakan bangun subuh, Allah bisa karena biasa. Kita juga diajarkan malam bertarawih, setelah itu witir, setelah witir tadarus, apa sebenarnya hikmah di balik itu semua? Membiasakan diri berlama-lama di dalam masjid, sehingga setelah keluar selesai dari Ramadan, hati selalu terpaut, tergantung, terikat di masjid, manakala azan berkumandang. tak sabar kaki ingin melangkah karena hati sudah masuk duluan ke dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Tak lama lagi azan maghrib akan berkumandang saat-saat terkabulnya doa, duduk sejenak mengenang berapa salat yang tertinggal mudah-mudahan Allah mengampunkan. Berkah selalu menyertai. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.